Аныхас кӕнӕм ӕргомӕй, цы фарстатӕй, цӕуыл хъуамӕ куса республикӕйы хицауад, районы хицауад. Слав фембӕлд Заманхъул ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц ахуырады, куысты бынӕтты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕ. Куыд сӕ иуварс кӕндзысты? Йе гъдау ӕмӕ йе фсарм йӕхимӕ кӕмӕн уа, уый фыццаг ӕххуыс алкӕмӕн дӕр бакӕндзӕн. Кӕд ыл 16 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Фӕрниаты Георгий Доны станцӕйӕ аирвӕзын кодта ӕнахъом сывӕллоны. Лӕгдзинад ӕвдисгӕйӕ ӕвӕстиатӕй цырд фӕлӕууыд. Ӕрыгон хъайтаримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Циндзинад чи хӕссы, уарзондзинад чи хӕссы, иудзинад чи хӕссы, ахӕм спектакль сӕвӕрдтам. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастимӕ адӕмы иугӕнӕг пьесӕ Айлар та шахматы фыст комеди «Ирӕттӕ-йы премьерӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл ирон театры. Спектаклы сӕйраг хъайтартимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр. Битарты Вячеслав фембӕлд Рахизфарсы районы хъӕутӕ Заманхъул ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытимӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты Зилгӕ ӕмӕ Бруты бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Сӕ фӕрстытӕн ма сын дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой муниципалон разамынды минӕвӕрттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы фылдӕр тыхсын кодтой ахуырады, куысты бынӕтты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕ. Куыд сӕ аиуварс кӕндзысты бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ма цӕуыл тыхсынц цӕрджытӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Заманхъул ӕмӕ Бруты цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты, цӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлой. Алкӕмӕ дӕр дзы йӕхи риссаг фарстатӕ ис. Сӕ иу – доны фарста Заманхъулы. Цӕрджыты хъаст кӕнынц, нуазынӕн доны фиддонтӕ бӕрзонддӕр кӕй кӕнынц. Уыимӕ ма сӕрдыгон рӕстӕг хъӕуы фаг дон нӕй, уӕлдайдӕр хъӕуы сӕр. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майрӕн куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ Заманхъулмӕ цӕуы ӕртӕ ӕвӕрд бӕрцдон. Постараемся, чтобы вот РГУП, который занимается обеспечением подачи воды, мы дали задание для того, чтобы внутри, мимо, сделали дополнительно, в этой части села расположены резервуары общей мощностью 1000 кубов, и мы постараемся, чтобы подготовили еще дополнительные предложения и варианты, чтобы поставили перемычки для того, чтобы в нужный момент и запорные арматуры, чтобы можно было регулировать, что в нижней части села бывает излишнее давление, а в верхней части действительно не хватает. Поэтому мы попробуем какие-то варианты подготовить к сезону для того, чтобы ситуацию мы сняли. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы нӕй афтек. Гожысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусынц Рахизфарсы районы рынчындонмӕ чи хауа, ахӕм афтек хъӕуы байгом кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис ӕмӕ хъӕуы фӕзындзӕн мобилон афтек. Ахуырадон фарстатыл дӕр ныхас цыд. Сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй. Хӕстӕгдӕр хъӕуты ӕмӕ горӕттӕм цӕуын та алкӕй бон нӕу. Профилон министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццӕгӕм сентябрмӕ хъӕуы фӕзындзӕн точка роста кӕй хонынц, ахӕм ахуырадон центр. Уый руаджы фарста аиуварс кӕндзысты. Бруты цӕрджытӕ та тыхсынц фӕндаггон ӕдасдзинады фарстайӕ дӕр. У нас захижена вот эта улица, больше 60 детей. Эти дети каждый день переходят эту трассу в школу и обратно. И есть пешеходная дорожка, есть знач... вот эти все знаки, но никто эти знаки не соблюдает. Даже есть наши гаишники, которые стоят. Бывает такое, что вот утром мы детей отводим в школу, обратно мы их встречаем, дети переходят ту же самую дорогу на тренировки и обратно. Насчет светофора мы обращались, но никто на нас даже внимания не обращает. Говорят, что на этой трассе светофор нельзя ставить. Профилон комитеты минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй светофор фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис. Хъӕуы цӕрджытӕ ма рахъаст кодтой бырӕттӕ ласӕн службӕйы лӕггӕдтӕй. 2 010 азы цалдӕр хатты йеддӕмӕ бырон нӕ раластой. Нӕхӕдӕг нӕхи хъарутӕй фӕстӕмӕ ӕфснайын райдыдтам. Фефснайдтам майон, фефснайдтам, стӕй та уӕд ногӕй рацыдысты. Дыууӕ къуырийы та ацыдысты ӕмӕ та нӕ ныууагътой. Уӕдӕй фынддӕсӕм ноябры нӕм фӕстаг хатт фынддӕсӕм ноябры цыдысты ӕмӕ загътой, кусдзыстӕм, прокуратурӕмӕ дыл ныффысдзыстӕм, бафхӕрдзысты дӕ. Мӕ сӕ бауагътам, райдыдтой зилын къуыри иу хатт. Фӕлӕ афӕдзы дӕргъы нӕхӕдӕг кӕй фӕфснайдтам, уымӕн та адӕмӕн фидын кӕнынц ӕхца. Битарты Вячеслав бабар кодта профилон министрадӕн фиддонты фарста сбӕлвырд кӕнын. Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ та ног регионалон оператор хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы йӕ куыст ӕнӕкъуылымпытӕй ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн. Райхалинаг фарстатӕ адӕммӕ бирӕ уыд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй се ппӕтмӕ дӕр ӕргом аздахдзысты. Фарстатӕ тынг бирӕ ис. Амӕлттӕ та уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ сыл куыст цӕудзӕнис, ныхас уын дӕттын, мӕ сыл кусдзыстӕм. Ӕртӕккӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кодтат, цӕуы куыст фӕндӕгтыл дӕр, рӕвдауӕндӕттыл дӕр, рынчындӕттыл дӕр. Цалцӕг сӕ кӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст цӕудзӕни. Дарддӕр Битарты Вячеслав ӕмӕ министрадтӕ ӕмӕ комитетты минӕвӕрттӕ сӕ фӕндаг акодтой Ног Бӕтӕхъойы хъӕумӕ. Ам дӕр ӕргом ныхасмӕ ӕрбацыдысты Ног Бӕтӕхъо ӕмӕ Зилгӕйы цӕрджытӕ. Бӕтӕхъойы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕвзӕр уавӕры сты. Дон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нуазынмӕ нӕ бӕззы. Битарты Вячеслав бабар кодта ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ скӕнын ӕмӕ хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Уыимӕ ма хӕтӕлтӕ баивынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Тыхсынц ма адӕм ӕхсӕнадон транспорт хъӕумӕ къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый фӕдыл. Тынг бирӕ фӕцыдтӕн фӕндӕгтыл ӕмӕ транспортӕн пълангонд никуы рцыди ацы хъӕуӕн. Алкӕмӕ дӕр чи зоны машинӕ дӕр и, фӕлӕ автобус хуызӕнӕн ацы хъӕумӕ бӕстонӕй никуы цыди. Уыдис цыдӕртӕ, фӕлӕ бӕстон биноныгӕй ацы Бӕтӕхъойы хъӕумӕ транспорт никуы цыди. Бырутӕй рацӕуы, хуымӕллӕгӕй рацӕуы, байдзаг вӕййынц ӕмӕ ам адӕм кӕм сбадой, уый нал вӕййы. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов, стӕй хъӕуы администрацийӕн Битарты Вячеслав бахӕс кодта, рейстӕ фылдӕр цы рӕстӕг хъӕуынц, уый снысан кӕнын. Зилгӕ цӕрджытӕ та тыхсынц, уынгты изӕрыгон рухс кӕй нӕ судзы, уымӕй. Сӕ курдиат бахастой Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй ацы фарстамӕ дӕр йе ргом аздаха. Мӕнӕ цы фарстатӕ сӕвӕрдтой фарон, мӕнӕ ахӕм ӕмбырдты. Алагиры районы кӕм уыди ӕмбырдтытӕ, раздӕр иууылдӕр йӕ уыцы программӕты дӕр цалцӕг кӕндзыстӕм галуантӕ, доны хӕтӕлтӕ, мӕнӕ афтӕ фарстатӕ кӕм ӕвӕрд ӕрцӕуынц, уый. Ӕмбырды фӕстӕ адӕмӕн фадат уыд сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстатыл дӕр аныхас кӕнын. Уый алкӕмӕн дӕр ныфс бавӕрдта, кӕй сӕм ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Ахӕм фембӕлдтытӕ та районы цӕрджытимӕ цӕудзысты дарддӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Январы райдианӕй йӕ тыхы бацыд ног закъон. Уӕрӕсейы пенсион фонд нымӕцон хуызмӕ ивын райдыдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фӕллойадон чингуытӕ. Закъоны проект Уӕрӕсейы паддзахадон думӕмӕ ивгъуыд аз бахаста фӕллоймӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ та гӕххӕттын чингуытӕ уӕвгӕ дӕр нал уадздзысты. Баивдзысты сӕ электрон хуызы чингуытыл. Уыимӕ куыстдӕттӕг организацитӕн дӕр хъӕудзӕн пенсион фондмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ электрон хуызы хӕссын. Гӕххӕттытимӕ дарддӕр кӕй фӕнда кусын, уыдон 2009 азы кӕронмӕ хъуамӕ ныффыссой курдиат. Бадӕттын ӕй хъӕудзӕн, кусгӕ кӕм кӕныс, уыцы организацимӕ. Специалисттӕ сидынц алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй фидӕны спайда кӕной ногдзинадӕй. Уый дзӕвгар фенцондӕр кӕндзӕн куыст. Фӕллой кӕныны ӕвдисӕндарӕн фесафынӕй тас нал уыдзӕн, бахӕсдзысты йӕ электрон базӕмӕ. Куыстдӕттӕг компанитӕн та сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ пенсион фондмӕ ӕмӕ электрон системӕмӕ дӕр хӕссын. Уменьшается работа. Ахӕм ног ивддзинӕдтӕ фӕрогдӕр кӕндзысты куыстуӕтты разамонджытӕн сӕ куыст, ома гӕххӕттытимӕ архайын сӕ нал хъӕудзӕн. Уӕдӕ пенсион фонды куыстыл дӕр хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кусӕджы йӕ гӕххӕттытӕ агурын нал хъӕудзӕн. Ӕппӕт информаци дӕр нысангонд цӕудзӕн электрон хуызы. Гасситы Мурат тохмӕ рацӕудзӕн дыууын фарӕстӕм февралы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой спортсмены цӕттӕгӕнӕн лагерӕй. Ӕппӕты уӕззау уӕзы ирон богал йӕ тых бавзардзӕн Майк Гарсия ӕмӕ Джесси Варгасы тохы фӕлгӕты. Турнир арӕзт уыдзӕн Америчы штат Техасы, город Фрискойы. Гасситы Мураты сӕйраг тренер Абель Санчесы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ боксеры уӕз у 225-228 фунты. Уый у 102 цыппар килограммы. Йӕхи тынг хорз ӕвдисы тренировкӕты рӕстӕг дӕр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Гасситы Мурат фӕстаг хатт хӕцыд 2018 азы июлы. Уый фӕстӕ боксер йӕ уӕхск ныццавта ӕмӕ йӕхи дзӕбӕх кодта. Зӕрдӕ дардзыстӕм ацы хатт цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг ӕнӕ травмӕтӕй кӕй ацӕудзӕн, ууыл. Ӕрыгон хъайтар ӕмӕ ӕфсӕддон хъӕбатыры ном хӕссы Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищейы ахуырдзау Фӕрниаты Георгий. Кӕд ыл 16 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Фӕрниаты Георгий фервӕзын кодта цалдӕр царды. Ахӕм ӕхсардзинады тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой кадджын майдантӕй. Ӕрӕджы та йын Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев радта парламенты номӕй кады гӕххӕтт. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕсивӕды хсӕн ахӕм хъӕбатыртӕ кӕй рӕзы, уый хорз ӕвдисӕн у. Нӕ уацхӕссӕг базонгӕ ӕрыгон хъӕбатыримӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Фӕрниаты Георгийы ном сӕрды ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджытӕ дӕр базыдтой. Доны станцӕйы йӕ лымӕнтимӕ сӕрдыгон бон улӕфыди. Ӕвиппайды гыццыл лӕппу доны ныгъуылын райдыдта. Геор уый куы федта, уӕд иу уысм дӕр нӕ фӕфӕстиат кодта, афтӕмӕй доны йӕ фӕдыл ныггӕпп кодта. Лӕппуйы фервӕзын кодта. Геор баххуыс кӕнынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн ӕрмӕст уыцы хабар нӕу. Это было на Архонском кругу. Хӕрзӕрӕджы Архонкӕйаг фӕндаджы ӕрзылды уылты куы цыдтӕн, уӕд нӕлгоймаг йӕхи ӕвзӕр кӕй банкъардта, уый ауыдтон. Йӕ цуры балӕууыдтӕн. Эпилепсийы приступ ӕм уыд. Йӕ иу фарсмӕ йӕ азылдтон ӕмӕ йын йе взаг раластон, стӕй уый фӕстӕ тагъд ӕххуысы службӕмӕ фӕдзырдтон. Георгий цы лӕгдзинад равдыста, уый фӕдыл ӕй фӕхуыдтой Мӕскуымӕ, ӕрыгон хъайтарты форуммӕ. Ӕрӕмбырд дзы сты 200 сабийы Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Георы схорзӕхджын кодтой дыууӕ майданӕй. Юный герой, ӕппӕтуӕрӕсеон организаци Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийӕ, стӕй ма хӕрзиуӕг «За родную доблесть», зӕгъгӕ, ветеранты организаци «Боевое братство»-йӕ. Георгийӕн тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм кадджын хӕрзиуджытӕ йын кӕй балӕвар кодтой, уый. Ныртӕккӕ ӕрыгон хъайтар ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищейы. Равзӕрста токары дӕсныйад. Ахуырты рӕстӕг кусы алыхуызон станоктимӕ. Кӕд нырма фыццӕгӕм курсы студент у, уӕддӕр цы лӕппутимӕ ахуыр кӕны, уыдон дӕр дзы хорзӕй йеддӕмӕ ницы зӕгъынц. Цыппӕрмӕй ахуыр кӕны Георимӕ. Тынг дзӕбӕх лӕппу, тынг хсызгон уыдис, куы йын базыдтон йӕ хабар. Алы бахъазӕн дӕр йӕ бон баххуыс кӕнын кӕддӕриддӕр вӕййы. Училищейы Георгийы лӕгдзинадӕй сӕрыстыр сты. Йӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр у фӕзминаг кӕстӕр. Фыццаг курсы студент у. Дыууын ӕртыккӕгӕм къорды ахуыр кӕны. Ӕз сын дӕттын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Бирӕ хорз лӕппутӕ дзы ис. Фӕлӕ мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, йе гъдау ӕмӕ йе фсарм йӕхимӕ кӕмӕн уа, уый фыццаг ӕххуыс алкӕмӕн дӕр бакӕндзӕн, йӕ цурты нӕ рацӕудзӕн. Мӕнӕ ма ахӕм лӕппутӕ фылдӕр куыд уа. Ӕвӕрфӕн Хуыцау ракӕнӕд, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Ӕрыгон хъайтар училищейы дӕр фыццаг ӕххуыс куыд кӕнын хъӕуы, ууыл ахуыр кӕны. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ стырдӕр бӕллиц у ирвӕзынгӕнӕг суӕвын. Училищейы фӕстӕ Геор фӕнд кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады институтмӕ бацӕуын, цӕмӕй йӕ бон фылдӕр адӕмӕн баххуыс кӕнын уа. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Радон премьерӕмӕ аивадуарзджыты ӕрбахуыдта Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр. Сценӕйы Айларты Асӕхмӕты фыст комеди «Ирӕттӕ». Ныридӕгӕн ӕй равдыстой дыккӕгӕм хатт. Сӕвӕрдта йӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Театры залы аивадуарзджытӕй къах бавӕрӕн нӕ уыд. Комедийы рӕстӕг залы уыд адӕмы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ худт. Сюжетмӕ гӕсгӕ сӕйраг архайджытӕ сты ӕртӕ ирон лӕджы – Гаппо, Герсан ӕмӕ Фацбай. Бахаудысты ӕдзӕрӕг сакъадахмӕ. Сӕ иу дзы бынӕттон цӕрджытӕ уацары бакодтой. Иннӕ дыууӕ лӕджы йын баххуыс кодтой, суӕгъд ӕй кодтой. Сӕйраг хъайтарты рольтӕ ахъазыдысты Битарты Алыксандр, Тедеты Сослан ӕмӕ Хъараты Алик. Комедийы сӕйраг хъуыды у хиуӕтты ӕмӕ ӕмбӕлтты зын сахаты ма ныууадзын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Ног азы къӕсӕрыл циндзинад чи хӕссы, уарзондзинад чи хӕссы, иудзинад чи хӕссы, ахӕм спектакль сывӕрдтам, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм алы Ирыстоны цӕрӕг дӕр ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ фена, уымӕн ӕмӕ дзы ис рӕсугъд хъуыды, ис дзы иудзинады хъуыды, ис дзы хӕларзӕрдӕуыны хъуыды, рӕстуды хъуыды. Абон царды къаддӕргӕнгӕ цы цӕуы, хеуыдӕттыл дзурӕг у, цӕмӕй фылдӕр уарзондзинад уа, цӕмӕй фылдӕр уа ӕмбарындзинад, цӕмӕй нӕ ирондзинад, нӕ ирон ӕгъдау ма рох кӕнӕм, нӕ ирон аивад. Нӕ нысан кӕддӕриддӕр уыдис, цӕмӕй ирон адӕм уой иу. Пьесӕ дӕр уый тыххӕй у. Ныхас дзы цӕуы ирон, къуыдайраг ӕмӕ дыгурон сакъадахмӕ кӕй бахаудысты ӕмӕ уым дӕр кӕй нӕ фесӕфтой сӕ ирондзинад, сӕ ӕгъдау, сӕ намыс, сӕ фарн, суанг йон бынӕттон цӕрджыты дӕр се гъдӕуттыл кӕй сахуыр кодтой, йӕ лейтмотив та у адӕмы иудзинад. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стӕвтӕ Велстаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.